Hola amigos, muy buen día, ¿cómo están? Sergio Queco Amondes por acá. Estamos con la Chanti, Chantalcita. Nos vamos a la pesca, señores, nos vamos a la pesca. Vamos a ver si hoy día podemos hacer una jornada de pesca en el mar. Allá se están preparando otros botes por allá. El amigo Edgar en el Basti. Ahí está, con el amigo Francisco de acá de Ancud. Vamos a ver si la barra, que desde acá se escucha la barra del río Chepu, nos deja salir para ir a dar una vuelta a las sierras, que han estado bastante bien. Se amasó ayer el amigo Edgar, así que vamos a ver si podemos repetir la hazaña el día de hoy. Vamos con la Chanti, como les digo. Por allá está el amigo Miguel, viene por ahí atrás. Nos vamos a ir desde aquí, desde este hermoso río Chepu, hacia el mar. Así que acompáñenos para que vean cómo nos va. Allá se ve la barra, señores. Para allá vamos. Ya. Aquí vamos. Que nos acompañe la Pincollita de San Pedro. Chanti. Se amasa. Recógelo aquí con el patito así y Listo, me amaso. Me amaso. recoge tu... El otro ya si lo eches para fondo por allá se De la nomás. Cualquiera nomás, Miguel, agarra la que sea nomás. lo puedes pillar. Sí. Tranquilo, si acá tengo el... ¿No creo que se armó, Julio? No. ¡Oh! Me cagó. Vamos a tener que ir para rescatar la... Por lo menos la... La rapala. ¡Oh! Se la lleva el culiao. ¿La soltó? No. Aquí la tiene el culiao. Aquí está la sierra. Oh, me va a quebrar. Ahí va para allá de nuevo. Aquí está. Los amigos lobos, miren. ¡Hasta qué mierda! Sierra, están picando.
Voy. No, se la traemos para arriba nomás. Tira, córrele para acá, mi niña. Del chicote. Sí, cuidado con las manitos. Eso. Excelente. Psicólogo. Aquí le voy a dejar la suya, ¿ya? Ah, pero usted las tiene allá. Uy. Bien, Chanti. Vaya para los cabros. Ay, qué ganas de pedirle de comer, hermano. Y viene para acá el culiao. Cierra. Me va a cagar. Que no me caiga el culiao nomás. Me cagó, parece. Me cagó el culiao. Se llevó mi rapala. No, se llevó la sierra nomás. Sí. Ah, tiene que cambiarlo. Oh, mire. Cierra. La mazo. ¿Cuántos se amasan estos cabros, ¿no? ¿Qué están tiradores, no? Yo tengo la mía acá. Uy. Ah. Ya. Cálmate, si ya cagaste ya. Cierra. Cierra. Sí. Ya. Saca las dos por allá, un Miguel. ¿O no? ¿Qué he liberado yo? ¿O no? Oh.
No, ahí nomás. Cuidado, Chanti. Cuidado, mi niña. Güey, tío, esa sí que es la mía. Estaba tirando, pero como leona. Nos cambiamos chispa a fondo. Ahí está el amigo Miguel subiendo otra sierra. Qué bonita color, weón. Para arriba. ¿Tenía el tarpón ahí? Sí. Ay, ay, ay. Eso es. Ya, Chanti, amásate. Se fueron los lobos, ¿eh? Vamos, Chanti. ¿Cómo se amasa? Se amasa, se amasa. Ahí está Chantal. Sacando una sierrita nuevamente. ¿No ha habido tiempo para marearse, gente? No me he mareado. Una vieja loba de mar. Ajá, eso. Salude, salude. Uy, qué bonita sierra, man. Salude, salude, salude. Ahí está, bien Chanti. De la Chanti. Agarra porque hay una cosa. Miren, qué bonita sierra. Estamos pique doble. ¡Doblete, doblete! Pásame el... Oh. Aquí está. Préstame el gancho, sí. Está aquí, mira, Miguelito, que no la quiero soltar porque está en una sola arañita. Mira, se va a salir, Miguel. Espérate. Está en una pura arañita. Bueno, amigos, terminando jornada de pesca. Por acá vamos con Miguelito de Chepo Cream, de Chantal, su hija. Vamos terminando la jornada. Algo se hizo. Ahí nos llevamos una sierrita. Estuvo bien peleada la jornada, andaba mucho lobo, nos quitaron muchas sierras, así que desistimos y fue una jornada corta de pesca, cerca de 2 a 3 horitas que nos dedicamos y ya vamos saliendo, como ven allá al fondo, vamos a volver a cruzar la barra, pero en sentido contrario, vamos a meternos al río Chepo. Como saben, acá arribita, ahí está el muelle de la luz. Los que quieran venir a dar una vuelta a disfrutar la hermosura del muelle. Se puede comunicar con Miguel Villarroel, le vamos a dejar el contacto. Hace salidas de turismo, los puede llevar a recorrer el río Chepo. Ahí, como ven, está San Pedro,
la Pincoya ya al final. Y ahora nos vamos a surfear. Aquí nos vamos a ir surfeando. Aquí nos vamos surfeando.